Aastaid on püütud arvutada, kui palju me hakkame tulevikus pensioni saama. Radar läks mehe juurde, kes tõestas ära, et pangad teenivad pensioni pealt rohkem kui inimesed ise ning võttis selles osas ka midagi ette. Värske pensionifondide valitseja tuleva juht Tõnu Peksetib Tallinnas Telliskivis asuvas kontoris valmis oma matkavarustust. On neljapäeva õhtu, tööpäev on tänaseks otsakorral ja koos kolleegi Jorda Valdmaaga, kes aitab tulevat veebiarenduste väljatöötamisel, plaanitakse ette võtta väike metsaretk. Teekond läheb kontorist Kiviviske kaugusele Balti jaama ja sealt edasi aegviidu suunas väljuvale rongile. Sellised metsaretked on peki viis igapäevasest argirutiinist väljumiseks. Üsna lihtsalt saab minema siit kontorist 40 minutiga. No, praktiliselt puutumatusse kohta. Võtamegi siit sammu tagasi ja meenutame, mis ja miks see tuleva üldse selline on. Tulevast räägitakse tegelikult juba vähemalt aasta jagu. Just siis tulid esimesed teated, et kokku on tulnud seltskond, kes hakkab looma päris oma pensionifonde haldavat ühistut. Selle alguse keskseks tegelaseks oligi kogenud pankur ja finantsasjatundja Tõnu Pekk. Tõnu ettevõtjas sõber ja tuleva kaasasutaja Indrek Kasela iseloomustab Tõnu ja kogu nende algatuse käima minemist nii. Noh, ta on väga heade kogemustega nagu pankur, intelligentne ja hea südamega ja aus inimene ja ka väga tegus inimene. Et selles mõttes oma varasemast tegemist ka nagu väga edukas pankur, kes lihtsalt on nii-öelda jõudnud oma mõttemaailmas 20. sajandust ja kes on harjunud asju ära tegema. Et ja ma arvan, et Eesti rahval on väga vedanud, et Tõnu Pekk on selle ka teinud ja pluss siis teised, kes seal juures on, et see on täiesti ühistuline nagu tegevus. Nagu Pekk ise meile siin aegviidu poole kimavas rongis selgitab, siis tema jaoks tuli algtõuge tuleva loomiseks isiklikust huvist ise enda pensionikontol toimuva vastu. Aasta oli siis 2014. Kuna ma olin jälle saanud tihti neid kirju oma pangalt, et kas tõsta seal makseid või vaheta pensionifondi ja mõtlesin, okei, ma pole ammu enam vaadanud, vaatan, kuidas mu pensionifondil läinud on. Võtsin ette laupäeva hommikul, ma panin blogisse kirjagi lausa, kell 10 hakkasin peale, pühapäeva õhtul hilja lõpetasin, sest ma avastasin põhimõtteliselt kahte asja. Esiteks, jube keeruline on teada saada üldse, kuidas su pensionifondil läheb. No tõesti, ma olen finantsteaduste magister ja oskan Exceliga väga hästi ringi käia, see oli väga keeruline. Ja teiseks avastasin, et ikka jube kehv tulemus on olnud. Täpsemalt nägi Pekk oma arvutuste tulemusel, et tema kohustusliku teise samba fondi sisse makstud raha oli kasvanud keskmiselt tempoga 4% aastas. Samal ajal oli aga inflatsioon raha väärtust langetanud samuti umbes 4% aastas. See omakorda tähendab, et tegelik kasv oli ümmargune null. Ja selle kõrval nägi ta, et suure tüki tema sisse makstud rahast on pank teenustasuna endale võtnud. Tol hetkel mul tundus, et kuulge, ma olen nüüd avastanud midagi, et kirjutan selle loo ja no, nüüd kõik panevad tähele, eks ole, teki virmus kära ja siis tasud muutuvad. Eesti pensionifondide tulemustest ja tasudest on aasta-aastalt pildi annud ka OECD ehk Majanduskoostöö ja arenguorganisatsiooni raportid. Need näitavad, et oleme tootluse poolest olnud viimaste seas. Näiteks möödunud aasta oktoobris mõõtis OECD raport Eesti pensionifondide keskmiseks reaaltootluseks 10 aasta jooksul miinus 2,2%. Samal ajal aga fondi valitsemise tasude poole pealt paistsid meie pankade pensionifondid silma kõrgemate tasudega. Sellise asjaga ei olnud Pekk üksi rahul olematu. Hea meelegi inimesed maksavad teenuse eest, mis on väga kvaliteetne. Võime ka öelda, et teenuse ei olnud kvaliteetne. Kasela on praegu tulevan nõukogu esimees. Ta on üks neist, kellega Pekk Eesti pensionifondide miinuste üle esmajärjekorras arutas ja kohe ühise keele leidis. Kasela toob välja, et kohustuslikud teise samba fondid ei investeeris sugugi kommiraha. Eestis on süsteemiga liitunud 650 000 inimest ning fondide valitsemise all on üle 3 miljardi euro. Et see on nagu suurim finantstoode Eestis üldse. Näiteks suuremad fondivalitsejad ehk Swedbank, LHV ja SEB teenisid 2015. aastal pensionifondide valitsemistasudena kokku üle 26 miljoni euro. See kõik toimub sellise, noh, niimoodi iga kuu natukene. Ja see teine probleem on see, et need tasud ei ole näha. No vaata, et kui
No ma ei tea, oma internetipakkuja, no sa tead umbes, kui palju sa maksad internetipakkujale kuus. Miks sa tead? Sellepärast, et iga kuu sa saad arve, isegi kui on see automaatse tasumise peal. Sa saad iga kuu arve, ütled, et noh, näed, 30 eurot, mine maksa pangas ära. Et pensioni vara haldamisega me kahjuks sellist arvet ei saa. Vaid see võetaks otse minu varast maha, ma ei saa isegi kviitungit selle kohta. Pekk võtab appi paperi ja pliiatsid asi puust ja punaseks teha. Ta võtab eelduseks, et täna 20-aastane inimene saab palka 1000 eurot kuus, mille pealt tema ise ja riik panevad iga kuu pensionifondi 60 eurot. 20-aastaselt on pensionini jäänud 45 aastat ja eeldus on, et pensionikogu ja palk tõuseb selle aja jooksul keskmiselt 3% aastas. Samuti on eelduseks, et teise samba investeeringu kasvavad keskmiselt 5% aastas. Ta arvutab kokku, et sellised eeldused annaks pensionile jäädes samba väärtuseks kokku 187 000 eurot. Siin tulebki mängu valitsemistasu suurus. See võtab kohe maha umbes 20 000 eurot. Nii. Saad 167 000. Aga hullem veel, kui teenustasu on 1,5% aastas, siis see võtab maha 40 000 eurot. Seega siin peitubki see iva, miks tuleva ja tema asutajad nii kõvasti pankade teenustasusid ründavad. Raha on sinna väga palju kogunenud ja raha on kogunenud ka väga palju siis tänaste pensionihaldurite kasumireale, et midagi seal oli nagu paigast ära. Tuleva asutajate seltskonnas on ridamisi tuntud tegelasi. Teiste seas pankur Indrek Neivelt, Eesti Energia eksjuht Sandor Liive, TransferWise'i asutajad Taavet Hindrikus ja Kristo Käärman, uuringukeskuse Praxis endine juht Annika Uudelep, suhtekorraldaja Daniel Vaarik ja mitmed teised. Kuid nende kõrval on ühistul veel umbes 3000 liiget, kes kõik on ühtviisi ühistu omanikas. Ehkki Tuleva alles ametlikult alustas, räägitakse juba praegu, et Tuleva on kogumispensionäride olukorda paremaks teinud. Ehe näide sellest on nende tugev rünnak kõrgete fonditasude vastu. Ja see, et fonditasud on tänaseks tõepoolest ka langenud. Tuleva oma sõnumiga on tänaseks juba kümneid miljoneid, kui ma ütlesin võiks öelda, et aastakümnete peal isegi 100 miljoneid tegelikult säästud pensioni siis kogujate raha. Eelmisel aastal käima lükatud Tuleva pensioniühistu kuulutas sõjafondi valitsejate tasudele. Tänaseks ongi keskmine pensionifondi valitsemistasu alla tulnud ja tasude langusse on panustanud see, et turul on Eesti jaoks uut tüüpi ja odavamad fondid. Postimehe majandusanalüütiku Tõnis Oja sõnul ongi see Tuleva tegelik uuendus Eesti pensionikoguja jaoks. Nad lubasid kohe alguses luua fondi, mis investeerib pensionikogujate raha passiivselt. Sisuliselt tähendab see seda, et portfelli koosseisu ei vali mitte inimene, vaid on lihtsalt mingisugune, sisult võib öelda, et isegi et robot valib portfelli koosseisu. Just sellise odava ehk 0,34% suuruse valitsemistasuga fondi Tuleva nüüd turule tõigi. Kõik raha, mis tuleb, sa suunad indeksi fondi, mis ostab automaatselt maailma suurimate ettevõtete aktsiaid ja rohkem ei tee midagi. See tähendab, et kokkuhoid tuleb enne kõike selle inimese tööarvelt, kes teistsuguses ehk nii nimetatud aktiivses fondis on fondijuht ja võtab vastu investeerimisotsuseid. Oluline muutus turul tervikuna on aga see, et juba enne seda, kui Tuleva oma fondide käivitamiseks loa sai, olid pangad selliste autopiloodil sõitvate fondidega turule tulnud. Pankadel kuuluvad pensionifondid tõssid ka, võtsid nüüd jalad kõhu alt välja ja tõid kiiresti turule ka enda passiivselt juhitud fondid, mille teenustasud või see portfelli haldustasu on odavam. LHV varahalduse juhatuse liige ja sealsete passiivsete fondide eest vastutav Joel Kukemelk tunnistab, et Tuleva näitas tõesti, et nõudlus selliste passiivsete fondide järele on olemas. Et see, et need fondid tulid siis turule 2016. aasta lõpus ja 2017. aasta alguses, võibolla näitab natuke ka sellise turu meelestatuse kohta, et meil on selja taga 8-9 väga head aastat börsil, et aga selle hetkel, kui ikkagi tuleb selline turbulents turgudele tagasi, siis mõistetakse, et aktiivsel juhtimisel on ka väärtus. Oja leiab, et selles jutus on oma iva. Kõige paremad fondid või kõige tuntuvad fondid baseeruvad talentidele. Viimaste aastate edukam aktiivselt juhitud fondid on LHV-s,
mis eelkõige tänu Andres Viisemanile. Teiste pensionifondid on sellised, fondid juhitakse pigem nagu anonüümselt ja selles mõttes nad ilmselt on ka nende tootused olnud ka kehvemad. Ent tuleva talente ei otsi. Pekk viitab statistikale ja ütleb, et uuringute järgi annab pikaajaline passiivne investeerimine raha kasvatamisel paremaid tulemusi. Keskmine aktiivne fondijuht 8-9 juhul 10 jääb alla turuindeksile. Ja turuindeks on siis see, mida on võimalik jäljendada lihtsalt ilma fondijuhti omamata. Kokkuvõttes on Pekki sõnul nende jaoks oluline kulud all hoida, et rohkem raha jääks kogujale. Fondijuht on kulu ja seda neil ei ole. Turundus on samuti kulu, seda neil ka ei ole. Üldse leiab Pekk, et pensionist peaks rääkima ausalt ja mingile tuleviku jõukusele tänu teise samba fondile ei tasu mõelda. Teise samba pensionifondidega ei saa keegi rikkaks, keegi ei saa luksuslikku elu. Teise samba pensionifondid koos sinu esimese samba pensioniga peavad tagama sulle pensionijast toimetuleku. Et ükski pensionifondi ei saa lubada seda, et sa saad sellega rikkaks. Pekk ja Valdma saabuvad metsast tagasi hommikuse rongiga. Öö möödus matkajatele rahulikult. Selja taha jäi ka värskendav hommikune suplus külmas järvevees. Kontoris jätkatakse tööd tuleva veebirakenduse arendamise kallal. Ühistu nõukogu juhtiva Kasela sõnul on aga tuleva näitel teistele ette näidata lihtne õppetund. Paljud ei uskunud, et see võimalik, me oleme teinud ära selle poole lühema ajaga ja mitu korda edukamad, kui me isegi oma saalajastas unistuses ootasime. Ja me lihtsalt tegime selle. Et selles mõttes see sama nagu mentaliteet võiks valitseda nagu paljudest teistes asjades samamoodi. Et me ei nagu pea delegeerima kõik asju nagu enda elust nagu ära. Et kui meeldi midagi, tee ära.